Peb kwv tij Hmoob nyob pem yaj toj siab yaj sab los sis nyob nrog txoj kev txom nyem txom nyem, ntxo tej xyoob nrog tej ntoo, nrog tej nas tej noog, ntxo tej txiaj tej txhu, ua lub neej nyob txom nyem ntxuj ntxhuav ua liaj ua teb thiab ua lub neej nyob nrog txoj kev uas tsis muaj kev kawm txawj kawm ntse. Hmoob ua lub neej nyob nrog kev txom nyem txom nyem, Hmoob ua lub neej nyob Hmoob tsis xyaum raws li luag lwm haiv tib neeg, tiam sis Hmoob nyob tej pab tej pawg raws raws li no thiab nyob nrog tej nas tej noog tej nroj tsuag xyoob ntoo, thiab Hmoob ua lub neej nyob tu tsiaj tu txhu los yog nrog huab nrog cua nyob pem tej yaj sab tob roob hauv pes uas yog tej kwj ha thiab Hmoob ua lub neej nyob tsis muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse. Hmoob ua lub neej nyob ces Hmoob tus yog khwv liaj khwv teb thawm niaj thawm xyoo lub hw nrov nruj nruav, tiam sis luag lwm haiv tib neeg kuj cab teeb tuaj Hmoob los yog ua ke tuaj rau Hmoob mus los yooj yim. Hmoob pib yoog txoj kev kawm txawj kawm ntse, ua laj ua kam los yog ua lag ua luam los yog hais tias yoog lwm haiv tib neeg me ntsis lawm. Yog li ntawd Hmoob lub neej yuav hloov pauv mus lawm yav tom ntej yog Hmoob kev kawm txawj kawm ntse los sis Hmoob pib xyaum ua lub neej raws li luag lwm haiv tib neeg los sis ua lub neej muaj hom phiaj los sis ua lub neej muaj zeem muag, ces Hmoob lub neej yuav hloov pauv mus lawm yav tom ntej. Tiam sis vim Hmoob lub neej laj kho tau kom qeb no, ces peb saib Hmoob saib Hmoob ho ua liaj ua teb zoo li cas tom ntej no. Xyoo no mas tsis tau nplej kiag li na, Hmoob cov teb no kuj pib tau tej kawm loj kawm tab sis mas los tau ob peb xeev rau xeev no yog ib ob peb plaub tsib rau xya yim, xya yim xeev, xya yim tog xeev los yog yus leej xeev teev xeev xeev nyob no xwb, ces yeej cuag puv tsawv lwm thiab ntag. Tab yeej tau tsawg li tej kawm no ntxim yog tau 10 ntau xeev txog 20 xeev thiab mas, yus muab tau li uas xya yim xeev xwb mas yeej tsawg heev li na. Hmoob tseem tab tom yuav tsum los yog yuav tag li no ces Hmoob tab tom yuav thiaj mus rau lwm tog los yog muab thiaj mus ntaus rau lwm tog nyob rau tom ntej no, ces peb saib mus saib zoo li cas tom ntej no. Tau koj tau 8 xeev xwb, 8 xeev pab. Huv huv pawg huv lub maiv ko mas kom. Xyoob tsis puv los yog puv mas tau na. Puv tag koj li mas fais 15 txog 20 na. Ntuj teb tag hmo cov Hmoob no tseem pheej los mus ntaus nplej li no vim yog txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces Hmoob thiaj li ua li lub neej khwv noj khwv haus li no. Yog li Hmoob lub neej nyob rau lub ntiaj teb no yeej tsis nyob nrog txoj kev tau zoo, vim Hmoob lub siab los yeej tsis kam hloov pauv mus rau lwm xeem los yog lwm yam. Hmoob tsuas yog hais txog qhov khwv liaj khwv teb khwv noj khwv haus li no xwb mas Hmoob thiaj tau noj. Hais txog kev ua lag ua luam li hloov pauv rau mus cog lwm yam no Hmoob tsis kam kiag li. Lub neej Hmoob kuv ib yam ib xyoos ib noj ib cim xwb, yam uas ib xyoo noj ob peb cim ces Hmoob tsis qhiv thiab Hmoob tsis yeem thiab, noj ntau xyoo mam li noj, ib xyoo txog xyoo xyoo mam noj ces Hmoob tsis yeem cog txwv li thiab na. Tab sis Hmoob neej yeej txom nyem tshaj plaws tiag tiag. Tau hab, plaub xees mas, plaub xees, plaub xees tau. Ntxiv koj na. Yuav tau peb xees ntau. Vuv rau xwb. Tsis txawj puv li. Cov tom koj hnyav ntxiv xwb yog qhov. Cov tom ntej koj hnyav ntxiv xwb. Plaub xees, yuav los plaub xees mas. Plaub xees. Vuv vuv tuab tuab zog.